Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bro bersama Angler Mania. Kali ini saya mau mancing ikan mas atau tombro dengan umpan pelet yang sudah saya campuri dengan bahan-bahan lainnya. Bagaimana kabar Anda semuanya hari ini? Semoga selalu diberi kesehatan, diberi rezeki yang banyak, dan yang paling utama yang halal. Oke bro, kita tonton videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ke channel Angler Mania. Dan jangan lupa juga tekan tombol loncengnya untuk mengikuti video-video saya selanjutnya. Oke, kita tonton videonya. Mancing Mania, mantap. Ini bro, umpan yang saya pakai untuk ikan mas, itu campuran antara pelet gajah sero, jempol amis, dan kroto madu. Ini sudah saya campur jadi satu, dan ini hasilnya, raciannya. Kita coba bagaimana nanti responnya untuk ikan mas atau ikan tombro. Kita tonton videonya. Mancing Mania mantap. Lumayan. Oke, Mancing Mania, si ikan mas mantap. Wih, mantap guys. Oke, Mancing Mania
mantap jaya. Bos, is. Salut di. Oke, oke bro, mantemannya mantap jaya. Trek lagi guys, wis Babon, aduh, moncel bos, aduh. Wih, mantap guys, mancing mania, mantap jaya. Oke, jos gandos.